Dewch i ni blygu pen. Ein tad, da ni'n dod o dy flaen di bore yma, yn diolch am dy gariad tuag at bob un ohonom. Diolch am dy ffyddondeb tuag at ni fel eglwys. Diolch o Dduw bod ni'n cael dod ger dy bron di. Da ni ond yn cael gwneud hynny yn heiddiant dy fab Iesu Grist, yr un aeth i'r lladdfa yn ein lle. Ac felly yn enw Iesu, da ni yn llawenydd person Crist a cyflawniad gwaith yr oen. Da ni'n cael dod o dy flaen. O Dduw, da ni'n diolch bod i'n gweddio ni yn dy gyrraedd di. Bod i'n gweddio swil weithiau, rhai hyderus weithiau, rhai gor-hyderus weithiau yn dy gyrraedd di. Ac o Dduw, da ni'n diolch bod ti'n dregarog ac yn dosturiol tuag at ni. Ti'n amyneddgar tuag at bob un ohono ni. A ti'n gwybod o Dduw be di'r pethau da ni hangen, be di'r pethau da ni isio, be di'r pethau da ni isio i hosgoi, be di'r pethau sydd yn ein hofni ni ac yn rhoi braw i ni. O Dduw, da ni'n diolch bod ni'n gallu trystio i wythnos arall o dy gynhaliaeth di. Diolch bod yr wythnos wedi mynd heibio. A diolch o Dduw bod o wedi bod yn wythnos well o bosib na yr wythnos oedden ni'n ei ragdybio neu ni boeni amdano fo. O Dduw, da ni'n diolch bod ti'n gwared ni rhag bob drwg, bod ti'n gweithio yn ddyfal yn y cefndir. Weithiau yn amlwg iawn, ond dro arall yn y cefndir yn y dirgel, efo dy darian, yn gwneud siŵr bod y seitha tanllyd ddim yn ein brifo ni, ddim yn ein hitio ni. Ac o Dduw, felly, da ni'n tystio ar ddechrau wythnos arall, bod ni dal yma. Bod ni o Dduw yn cael sefyll, yn cael eistedd o dy flaen di heddiw, a cael dweud diolch am yr wythnos aeth ragdol. O Dduw, yn yr un modd felly, da ni'n dod i wynebu wythnos arall. Da ni o bosib yn poeni. Da ni o bosib, mae yna rhywbeth yn y calendr, da ni'n sbio arno fo, a da ni'n cael i'w chwys oer yn meddwl amdano fo. O Dduw, da ni'n gweddio. Y bydd y pethau sydd yn ein poeni ni, y pethau sydd yn cadw ni'n effro, y pethau sydd yn ein deffro ni yn ganol nos. Da ni'n gweddio, o Dduw, y bydde ti yn delio â nhw. Ac o Dduw, bydde ti'n symud nhw ymaith, os yna di ddywyllus di. Ac os ydyn ni yn gorfod i gwynebu nhw, o Dduw, rho'r nerth, rho'r gallu, rho'r hyder i ni, i wynebu'r sefyllfaoedd yna, yn hyderus, yn gwybod bod ni ddim ar ben ein hunan. Bod chdi efo ni bob cam o'r ffordd. Ac o Dduw, felly, da ni yn dod at y ti, yn anghennus, o bosib yn isel yn hysbryd, angen ein cysuro heddiw y bore yma. O Dduw, mae yna bethau yn y byd, da ni yn byw mewn byd sydd i weld yn ymderfysgu ym mhob congol ohono fo. Mae yna ryfeloedd, mae yna gamdrin, mae yna erlyd, mae yna gasineb. Mae'r pethau yna i gyd, bellach nid dim ond yn bethau sydd mewn gwledydd pell iawn i ffwrdd, ond maen nhw'n bethau sydd yma. Mae yna dlodi, mae yna angen, mae yna angen sylw ac angen gofal ar bobl y Wyddgrug, bobl teuluoedd sydd mewn dirfawr angen. Ac o Dduw, parato ni fel eglwys, gyna ni'n bobl sydd o fewn y waliau yma, sydd efo calon dros yr rheini sydd ddim yma y bore yma. O Dduw, da ni'n edrych ar capel mawr yma ac yn ymwybodol o iallu fo i fod yn llawn. O Dduw, rho ar ein calon ni y dyhead, i ffeindio rheini sydd ar goll, sydd yn onest efo'i hunain ac yn dweud maen nhw angen help. Mae yna lawer o bobl ar draws y byd sydd ddim yn barod i gydnabod bod nhw. Ond o Dduw, dwi'n dawel hyderus bod yna fwy o bobl erbyn hyn sydd, os yn cael y cwestiwn wedi'w gofyn, wyt ti'n iawn, os yna lawer yn dweud, nadw, dwi ddim. Ac o Dduw, dyn ni felly'n gofyn, am i ti roed ar ein calon ni, y gallu a'r geiriau, os gwelwch yn dda, i ofyn i'r bobl da ni'n dod ar ei traws, boed yn 5 munud, boed yn funud mewn ciw mewn archfarchnad, neu yn rheina da ni'n ei caru ac yn ei gweld yn aml. Tyd i'r oedfa, tyd i'r capel, tyd i'r grŵp yma da ni'n gyfarfod neu yn ymgynnull. Ac o Dduw, gwahodd nhw i dy bresenoldeb ac fwy na hynny, i dy deulu di. O Dduw, dyna'n dehead ni yn syml, ydy bod na fwy ohono ni yn credu yn o ti. Ac o Dduw, felly, da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yr un a ddaeth i'r byd, ein mwyn ac yn ein lle. Ac o Dduw, da ni'n tystio heddiw
bod ni'n adnabod Iesu Grist. Da ni yma i weddoli, da ni yma i ddiolch am yr hyn gyflawnodd o yn ei weinidogaeth ac ar y groes. Ac o Dduw, da ni'n diolch. Yn heiddiant Iesu Grist, da ni'n cael dŵad bod y flaen di. Ac felly, da ni'n gweddio am yr oedfa, da ni'n gweddio am yr amser arbennig yma yn dy gwmni di ac yng nghwmni'n gilydd. Da ni'n gweddio sgweli di'n dda. Bydd yr amser yma yn bendith i bob un ohono ni. Byddwn ni'n dod o yma yn bobl wahanol. Byddwn ni'n bobl sydd wedi cael ein cyffwrdd gan yr ysbryd glân. A byddwn ni wedi cael siarad efo Duw ei hun, Duw y Tad, Duw y Mab a Duw yr ysbryd glân. O Dduw helpa ni. Da ni'n gweddio Dduw, fel gafodd ei weddio ar y cychwyn hefyd. Da ni'n gweddio am yr rheini sydd yn yr ysbyty y bore yma, am yr rheini sydd mewn cartra ac sydd yn methu bod yma yn y cnawd. Da ni'n diolch o Dduw am dechnoleg sydd yn caniatáu pobl ymuno yn rhithiol fel hyn. Ond o Dduw, yn lle bynnag mae dy deulu di ar wasgar hefyd, da ni'n gweddio. A bydde ti yn bresennol, bydde ti yn agos, ac o Dduw bydde ti'n dod ar ei wemyn, ryw adnod, ryw ddarn o ysgrythur i flaen y cof, ac o Dduw bydd hynny yn ddigon i'w cynnal am ddiwrnod arall. O Dduw da ydy, bod chdi yn paratoi oedfa fel hyn, y sul fel hyn ar ein cyfer ni, i orffwyso a dod o dy flaen di, eto o'r newydd. O Dduw, da ni diolch bod defengyl di yn hen, bod hi'n hen efengyl. Ond o Dduw, dydy ddim yn hen ffasiwn. Dydy ddim yn perthyn i amser. Ac felly dydy ddim yn gallu dod yn ffasiynol nac yn mynd allan o ffasiwn. Mae'n hen, mae'n bod erioed. Ond o Dduw, i'r rheini sydd yn dadnabod di am y tro cyntaf, mae hi'n newydd. Ac felly yn yr un pryd, mae hi'n hen efengyl sydd yn newydd ac yn ffres i'r rheini sydd yn dod i dy gyfarfod di am y tro cyntaf. Ac wedyn, ar hyd yn hoes, dydy hi ddim yn efengyl sy'n mynd yn stêl. Mae hi'n efengyl sydd yn para, sydd yn newydd ac wedi'w baratoi gen ti ar ein cyfer ni bob dydd. Ac o Dduw, dyn ni'n gweddio hyn yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Dwi'n mynd i fod yn cheeky a gofyn am newid yr emyn. Ydy hynna'n derbyniol? Gan i ysgolch dda, dyn ni'n ar y sgrin felly na di. Na di, dyna pan mae'n rhoi problem da. Gawn ni ganu 617 felly. Arglwydd gad i'm dawel orffwys dan bysgodau'r palmwydd clud. Lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd. Lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras. Nes anghofio'u cyfyngderau wrth foliannu nerth dy ras. O mor hoff yw cwmni'r brodyr sydd ei hwyneb tu ar wlad. Heb un tafod yn gweneitho, heb un fron yn meithrin brad. Gwlith y nefoedd ar ei profiad, atsain hyder yn ei iaith. Teimlant hiraeth am ei cartref, carant sôn am ben ei taith. Arglwydd dal ni nes mynd adref, nid yw'r llwybr eto'n faith. Gwened heilwen ar ei henaid, wrth nesau at ben y daith. Doed y nefol a weld yner un cyfarfod yn y glyn, nes i'n deimlo traed yn seni ar uchelder y seion fryn. 617. Werth newid, doedd. Dwi werth newid. Diolch am wneud yna. Da ni yn edrych ar Mathew pennod 4, ac dwi eisiau cychwyn drwy fynd â ni at y dywediad yna. Chi'n clywed llawer o bobl o pwlpid fel hyn yn dweud, sef person a gwaith Crist. Rwan, yn lle da ni'n byw, da ni wedi cael dipyn o grwpiau neu sesiynau yn ddiweddar, lle da ni wedi gwahodd pobl i'r capel. Ac yn aml iawn, mae lot ohonyn nhw, un neu ddau nhw wedi dweud wrthyn ni, bod nhw ddim yn gweld y gwahaniaeth rhwng person
Iesu Grist yn fab Duw, ond wedyn maen nhw'n hapus i ddweud bod nhw'n hoffi be mae Iesu Grist yn gyflawni ac yr pethau da mae'n wneud i helpu eraill, ond dyn nhw ddim o reidrwydd yn credu bod o'n fab Duw, neu be mae hynny'n olygu. A gan fanna wedyn, beth chi'n gael ydy'r gwahanu yma'n digwydd. Person Crist, mae'r Beibl yn dweud ni bod o'n fab Duw, ond wedyn, dyn ni hefyd wedyn yn hapus, neu am lawer o flynyddoedd, dyn ni'n dweud, ia, mae Iesu Grist yn ddyn da. Nath o'n wneud lawer o bethau, dyn ni'n cytuno fy nhw. Ac felly mae yna raniad yn digwydd. A mae yna bwyslais mae gweinidogion yn licio deud bod y ddau beth yna yn bwysig. Person Crist, pwy ydi o, mab Duw, ond hefyd be mae o'n gyflawni ar y ddaear ac ar y groes hefyd. Mae penod 4 o lyfr Mathew yn dechrau gyda Iesu Grist yn cael ei arwain gan yr ysbryd i'r anialwch. A dyn ni'n gweld ar ddiwedd benod blaenorol, penod 3, dyn ni'n cael y foment anhygoel yna lle mae Duw y Tad yn dweud o'r nefoedd pan mae'r golomen yn disgyn ar ben Iesu Grist yn dod i lawr, dyn ni'n cael Duw y Tad yn dweud ac yn datgan, hwn yw fy mab, yr anwylyd, ynddo ef yr wyf yn ymyfrydu. So yn fanna, dyn ni'n cael Duw y Tad yn dweud, dyma pwy di person Crist, hwn yw fy mab. Ac felly, pam dyn ni, yn 2023, yn eistedd gwmpas bwrdd, a mae'n hogiau'n dweud, ia, dwi'n hoffi be mae Crist yn wneud, ond dwi ddim yn siŵr os dwi'n fab Duw. So ni'n edrych ar penod 3 yn fanna, a Duw y Tad yn dweud yn hollol glir, hwn yw fy mab, yr anwylyd, ynddo ef yr wyf yn ymyfrydu. Ond o'r eiliad hyfryd yna, dyn ni'n symud yn sydyn wedyn i benod 4, a mae'r ysbryd, sef Duw, yr ysbryd, y drindod, yn arwain Iesu Grist o'r foment yna, dyrchafol arbennig yna, i gael ei demtio gan y diafol. Ac fysa yna rhai pobl yn dweud, wel, do hwnna ddim i weld yn gynllun da iawn ag oedd. A oedd Iesu Grist mewn rheolaeth o'r sefyllfa? Oedd Duw y Tad yn gwybod be oedd yn wneud? Achos os oedd Iesu Grist i'w warchod, i'w edrych ar ei ôl, yna dydy mynd â fo o'r anialwch, ac yna wedyn lle mae o yn agored i gael ei demtio ac i ddylanwadu, does am llawer o reolaeth i weld yn y sefyllfa yna nag oes. Tan bod ni'n edrych ar geiriad pwysig yma bod yn cael ei arwain gan yr ysbryd. Diolch yn mynd yn ar ei liw tu hun, diolch yn ffeindio ei hun wedi cymryd y troiad anghywir, mae'r ysbryd glân wedi mynd â fo yna yn fwriadol, ac yna wedyn mae'n cael ei demtio gan y diafol, cael ei roi ar brawf. A gan Dduw gynllun, a gan Dduw y Tad gynllun, trwy Iesu Grist i achub y ddynolryw. A mae yna lwybr penodol mae rhaid Iesu Grist i ddilyn. Yna dreialon, o'na bethau oedd rhaid Iesu Grist gyflawni, achos os da ni'n edrych ar ein bywydau ni, da ni ddim yn gallu cyflawni ni. Da ni'n syrthio'n fyr, da ni'n methu, ac yna wedyn gwaith pwysig Crist oedd cyflawni pob peth da ni'n methu. Pob peth da ni'n syrthio'n fyr o'i gyflawni a'i wneud yn iawn, bod ni'n aml iawn yn edrych ar ein bywyd ni, edrych ar y pethau da ni wedi gyflawni a dweud, don't bad, so mae'n gallu bod well, so mae'n gallu bod waith. A mae Iesu Grist yn dod a mae'n cyflawni pob un peth yn berffaith. A be mae'n gyflawni ydy gofynion a cyfraith yr Hen Testament. Y pethau yna heddiw, da ni'n edrych arnyn nhw'n yr Hen Testament a dweud, ia, maen nhw'n bethau cyfreithiol, cymhleth. So mae yna Testament newydd, does, mae yna drefn newydd, fel e. Da ni'n aml yn meddwl hyd yn oed fel Cristnogion. Da ni yn hapus i siarad am yr Testament newydd, ond wedyn pan mae rhywun yn gofyn, o, beth sy'n digwydd yn y llyfr yma yn yr Hen Testament? A fel na, da ni. Ond mae Iesu Grist yn dod i gyflawni'r pethau yna da ni'n methu, pethau sgynna ni ddim diddordeb i'w cyflawni, pethau da ni ddim yn gwybod amdanyn nhw, pethau yn yr Hen Testament yna, mae Iesu Grist yn cyflawni yn y gyd. Mae o'n cyfarch, gofyniad a safon Duw.
Da ni'n gweld felly yn y stori bod y diafol yn cymryd I gyfle. Mae o'n gwneud be mae o'n dda yn gwneud. Mae o'n ceisio gwahanu, mae o'n ceisio rhwygo rhywbeth oedd mewn perffaith uniad. Ac yn Eden, da ni'n gweld, mae o'n llwyddo. Addag Efa mewn perffaith uniad, siarad yn dyddiol efo Duw y Tad, rhodio gyda'r arglwydd yn yr ardd. Mae'r diafol yn dod. Mae'n plannu hedyn o amheuaeth. A mae'n troi geiriau Duw. Ac mae addag Efa'n syrthio. Mae diafol yn cael yr un cyfle eto efo Iesu Grist I drio tanseilio, trio rhwygo, trio gwahanu. Felly mae Iesu, mab Duw, yn gwynebu'r temtasiwn. Ond, newyddion da I ni, ydy dydy o ddim yn rhoi mewn, dydy o ddim yn syrthio. Dydy o ddim. Dwi'n defnyddio'r gair syrthio, achos yn aml, da ni'n clywed dyna'n jargon crefyddol fel hyn. Da ni wedi'n syrthio, da ni'n syrthiedig. Be mae'n olygu ydy, mi oedd gan Dduw safon perffaith, a da ni wedi syrthio yn fyr. Yn Saesneg, da ni'n clywed yn the fall of man. Mae yna lot o waith celf clasurol yn does, sy'n yn dangos hynny, y disgyniad yna. A wedyn, da ni'n gweld bod y diafol yn cynnig pethau I Iesu Grist, pethau gyda fo ddim hawl i'w cynnig. A da ni'n gweld bod Crist yn gwrthod y cynigion yna, yn dweud na, yn dyfynnu'r Hen Testament, ac oherwydd bod Crist yn llwyddo I wneud hynny gyd, mae Crist yn parhau I fod yn ddibechod ar ddiwedd y treialon yna. Ac yna wedyn hyd holl weinidogaeth Iesu Grist, mae'n parhau I fod yn ddibechod, yn lan yn berffaith, ac felly yn addas ac yn abl I fod yn aberth ar y groes ei mwyn ac yn ein lle. Ac oherwydd hynny, da ni fel Cristnogion yn gallu deud bod ni'n credu ym mherson Crist, mab Duw, hwn yw fy mab, Iesu Grist, hwn yw rhywun yn ymyfrydu ynddo, a da ni'n gallu llawenhau ag ymyfrydu yng ngwaith Crist. Achos mae'n diolchgarwch ni, nid dim ond yn un lefel, ond mae o'n dyfnach ag eto, am be nath o gyflawni ar y groes. A dwi wedi deud rhywbeth o'n heb, a mae fy nodiadau mynd I ddeud yr un peth, felly mae ddewch I ddiw. I fynd ar gwaith yna i'r pen draw. Nath o ymwrthod â temptasiynau a diafol, ond mae'n mynd efo i'r pegwn pellau un, mae'n mynd efo, mae Iesu Grist yn ddibechod at y groes. Ac felly mae o'n llwyddo I brynu ein rhyddid ni. A mae o'n llwyddo yn yr un gwynt I bodloni hyd y tad. Dydy Duw y Tad ddim yn hoffi pechod. Mae o'n casau pechod. Mae o'n casau o fo cas perffaith. Diolch yn licio fo. A does dim posib anghofio pechod, achos mae o'n rhywbeth sydd angen aberth yn ei le. Ac nes I glwad yn ddiweddar bod yr offeiriad yn yr Hen Testament, yn yr tabernacl neu yn y deml, doedd na ddim cadar yn y deml, achos doedd gwaith yr offeiriad byth drosodd. Oedd yr offeiriad yn gyson ar ei draed yn gorfod gwneud aberth ar ôl aberth ar ôl aberth, achos o'na rhywun o'r gymuned, o'r genedl yn dod, si wneud hyn, si ddwy'n dafad, si ladd llo, si ddwy'n hyn, si wneud hyn. Ac felly oedd yr offeiriad yn gyson yn gorfod gofyn am faddeuant I Dduw ac yn gorfod lladd anifel arall, un ar ôl y llall, neu cynnig ryw offrwm oedd yn bodloni hyd y tad. Ond yn Iesu Grist, yr oen perffaith, aeth i'r llafa yn ein lle, mae Iesu Grist yn dweud, yr archoffeiriad mawr ar y groes mae'n dweud, gorffennwyd. Gwaith wedi orffen. Mae'n cael gorffwys. Mae wedi gwneud be mae wedi dod i'r byd I gyflawni. Ni edrych yn sydyn ar y 3 temtasiwn yn benodol. Ar ôl 40 diwrnod yn ympryddio, 40 diwrnod a 40 nos, mae'r diafol yn dweud wrth Iesu Grist am droi y cerrig yn fara. Mae Iesu Grist yn dyfynnu yr Hen Testament o lyfr Deuteronomium, mae'n dweud nid ar faran unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Mae Satan, mae'r diafol, eisiau I Iesu Grist defnyddio ei bwer yn hunanol
yn lle bod yn amyneddgar i ewyllus ei dad. Mae eisiau Iesu Grist jyst torri'r rheola a gwneud fel ymynol. Yr ail demtasiwn wedyn ydy mae'r diafol yn gwyro, yn troi, yn twistio yr Hen Testament. Mae'r diafol ei hun dyfynu'r Hen Testament yn dweud wrth Iesu Grist, os wedi daflu dy hun i lawr o fama, neidio lawr, o'r uchelder, o lle uchel iawn yma, eith yr angylion ddod a dy ddal di petai ti yn neidio, a wneith dy droed dim cyrraedd carreg. Yn twistio fo fel yna. A Satan eisiau Iesu Grist rhoi Duw y tad ar y brawf. Mae Iesu'n ateb eto drwy ddyfynu Deuteronomium, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Ni'n gweld dydan reit ar ddiwedd y stori yna, yr hanes yma, da ni'n gweld adnod 11, yna gadawodd y diafol ef, a daeth angylion, a gweini arno. Ac felly dydy'r diafol ddim yn deud celwydd, mae'r angylion yn gweini ar Iesu Grist. Ond mae y diafol yn cymryd y cyfle i ddeud, os wneud i neidio, ac os wneud yr angylion ddod, oedd o'n gwybod bys yr angylion yn dod, ond nid i wneud be oedd y diafol eisiau ni, sef neidio lawr a wneud nhw dy ddal di. Ond nhw'n gwneud achos maen nhw'n plygu o flaen mab Duw, a maen nhw'n gweini ar yr arglwydd. Da ni wedyn yn cael y trydydd temtasiwn. Ac efo hwn, dwi'n dychmygu, chi'n cofio'r ffilm Lion King? Lle mae y tad yn mynd, lle mae Mufasa yn mynd â Simba i top y graig Rhaid Roc, ac yn edrych ac yn gweld y tiroedd i gyd. Rwy'n twist ar hynny, dychmygwch mai Scar sydd yn mynd â Simba i fyny, ac yn deud, geid i'r cyfan yma i gyd, geid i bob dim ti'n gweld. Ond beth sydd gan Scar ydy jyst y lle yna yn y cysgod, yr elephant graveyard, y lle rybys yna yn fanna. Da ni'n gweld dydan bod yr un drwg yn mynd â Iesu Grist i fyny i olygfa panoramig lle mae'n gweld y cenhedloedd a'r bydysawd i gyd. Y diafol yn dweud wrth Iesu y gall o roi y cyfan mewn i weld i Iesu os bys o'n plygu lawr ac yn addoli Satan. A mae Iesu Grist yn dweud, dos ymaith Satan oherwydd y mae'n ysgrifenedig yr arglwydd dy Dduw a addoli ac ef yn unig a wasanaethu. Mae Duw eisoes wedi rhoi y cenhedloedd a'r gogoniant i gyd i Iesu Grist. Does gan y diafol ddim yr hawl i'r pethau yna. Ond mae Duw yn rhoi nhw yn ôl i drefn ac yn ôl i amser ei hun. Felly, ys ti gloi ar y pwynt yma'n sydyn, ac allan fama sy'ch chi'n dweud fi, o'na bregath yn fanna ni hun ar ond, o ddim angen chdi dweud dim. Mae gennym ni 3 pwynt sydyn iawn i wneud o fanna. Mae Iesu Grist yn dyfynu'r Hen Testament. Mae'r Hen Testament i'w barchu. Iesu Grist yn defnyddio Deuteronomium y gyfraith. Ac yna wedyn, da ni'n gweld yn yr hanes yn ei gyfanrwydd bod y darn sy'n dilyn wedyn yn adnodau 11-17. Da ni'n gweld dyfyniad yna o Eseia. Eto yn yr Hen Testament sy'n proffwydo bod Iesu Grist yn symud i Gapernau. Ac yna wedyn, da ni'n gweld wedyn yr impact mae hynny'n gael ar bobl Naftali a Sabulon, Galilea'r cenhedloedd. Da ni'n gweld felly dydan cyfraith a perffeithrwydd Duw yn cael ei emlygu yn yr Hen Testament. Da ni'n gweld difrifoldeb pechod. Da ni'n gweld bod ein bywyd ni ddim yn cyrraedd y safon yna. Ac felly mae person mab Duw a gwaith mab Duw yn allweddol i ni. Wedyn, da ni'n symud i'r darn cychwyn gweinidogaeth Iesu Grist. Dyma'r dyfyniad yn Eseia 9, adnodau 1-2. Mae'n cyfeirio at y profiad mae'r bobl yna'n Sabulon a Naftali yn gael iawn i'r ardal, symud yn gymydog iddyn nhw. Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fu mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt, bu camdrin ar wlad Sabulon a gwlad Naftali. Ond ar ôl hyn, bydd yn anrhydeddu'r Galilea'r cenhedloedd ar ffordd y môr dros yr Iorddan. So mae'n newid ar droed. Adnod 2. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. Y rhai a fu yn byw mewn gwlad o gaddig didew
a gafodd lewyrch golau. Dyna Eseia yn yr Hen Testament yn dweud am ddyfodiad Iesu Grist yn y cnawd i gwlad Sabulon a Naphtali, i Galilea, i Capernaum, sori. Mae Mathew wedyn yn dyfynnu hynny yn yr adnodau dyn ni'n cael yn adnod 12. Hyfryd ydi gweld yr cyflawniad hynny yn digwydd. Dyn ni'n gweld wedyn dydan, yr Iddewon fel maen nhw'n aml yn y Beibl, y Phariseaid, yn galw'r wlad yma yn Galilea y Cenhedloedd. Fel bod o ryw fath o speit, achos mi oedd na Galilea arall, lle oedd yr Iddewon yn byw, ond y fama mae'r mix o bobl yn byw. Maen nhw'n cael y Galileaid, ond Galilea'r Cenhedloedd. Oedd na edrych i lawr yn digwydd. Oedden nhw, yn yr un modd, ni'n gweld dyna'n stori Sachais. Ddiw i Iesu Grist dreulio amser efo rheini sydd ddim yn hyd yr Iddewon, oedd yn heiddiw sylw fo. Mae Iesu Grist yn symud i fyw i Galilea'r Cenhedloedd. Yng nghanol bobl y cenhedloedd, pobl o bob gwlad, pobl o bob crefydd, pobl o bob man. A weithiau, mae yna her yma i ni, does. Da ni, dwi'n gobeithio nes i gyfeirio to fo'n yngweddi, mae yna angen i ni fod yn torri'n calon bod yna bobl sydd ddim yn debyg i ni, bobl sy'n wahanol i ni, ddim yn dod i gapeli fel hyn. Ac yna ni waith i wneud, i'w cyrraedd nhw, achos mae yna bobl allan yna, fysa erbyn hyn yn onest iawn, sa chi'n gofyn iddyn nhw, wyt ti'n iawn, sa nhw'n deud gwir ar awn, dydw i ddim. Dwi'n stryglo efo hyn, llall ag arall. A mae Iesu Grist yn rhoi'r her yna i ni y bore yma, bod ni ystyried a meddwl am ffyrdd o gyfarch a gwahodd pobl i bethau y capel. Achos mae Iesu Grist yn symud i fyw i Galilea'r Cenhedloedd, ac oedd yr Iddewon, oedd y Phariseaid ddim yn hoffi hynny. Dyn ni'n gweld dan Eseia 9:1-2, a wedyn Mathew 4, adnod 15-16. Yn dangos bod yna bobl yn arfer, dyma oedd eu profiad nhw gynt yn arfer byw yn y tywyllwch, ond rwan maen nhw'n cael goleuni mawr. Mae yna bethau wedi newid. Mae efengil, mae'r newyddion da wedi cyrraedd hyd yn oed Galilea'r Cenhedloedd. Mae'r newyddion da heddiw hyd yn oed wedi cyrraedd yr Wyddgrug. Mae'r efengil wedi mynd ar hyd a lled y byd. Ac i orffen, dwi eisiau bod ni'n meddwl am eiriau Iesu Grist yn adnod 17 o benod 4. Iesu Grist yn dweud, edifeirwch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Dyn ni'n gweld yn mhenod 3, adnod 2, geiriau Ioan Fedyddiwr yn dweud, llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y ffordd iddo. A Ioan Fedyddiwr yn gwybod mae i'w job o paratoi y ffordd, paratoi'r llwybr. Iesu Grist wedyn yn cyrraedd y dref, dweud edifeirwch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Mae o yn bwysig gwneud nodyn, o ran cofnod Mathew, y gair cyntaf o weinidogaeth Iesu Grist ydy edifeirwch. Hwna yn bwysig. Ac heb ymwybyddiaeth o'n pechod, heb ymwybyddiaeth o beth da ni'n gwneud yn anghywir, dydy deud sori ddim yn cyfri ryw lawer. Mae gen i hogyn bach a dwi'n meddwl, nhw'n ddod i mewn. Ia, mae Gwydion yn 2 a hanner, gwych chi weld o wedyn. Ac am ryw gyfnod lle oedd o yn deall mymryn, ond ddim yn deall bob dim, mae egluroedd efo pam bod o'n neud beth yn anghywir yn ofnadwy o anodd. Achos da chi'n deithio fo, dida sori! Ond sgen nhw'n go iawn syniad be mae wedi gwneud yn anghywir. Yn dechrau mynd yn haws fan, achos da chi'n gallu eistedd fo mynd, ti oedd y chwaer, ddim yn syniad da na di. O, ta, ti'n dweud sori? Na. O, ti'n cael hynna gyda fo ar hyn o bryd. Ond pan mae'n dod i ddeud sori wrth Dduw, pan ydych chi'n clywed pregethwr neu gweinidog yn y pwlpid fan hyn yn dweud bod angen i ni ddeud sori wrth Dduw. Os na ydych chi'n gwybod be di'r pethau sydd yn brifo Dduw, os na ydych chi'n gwybod be di'r pethau sydd yn bechod neu be di'r pethau sydd yn brifo Dduw, yna dydy deud sori yngan y geiriau ddim yn cyfri ryw lawer. A dyna pam bod Iesu Grist yn defnyddio'r gair
edifeirwch. Mae yna rhywbeth yn attached i'r gair edifeirwch. Mae yna ystyr iddo fo. Fwy na jyst deud sori a symud ymlaen. Mae edifeirwch yn fwy na gymddiheuro. Mae edifeirwch yn cynnwys ymwybyddiaeth o be da ni wedi gwneud yn anghywir. Neu ymwybyddiaeth o pwy sydd wedi brifo o ganlyniad i be da ni wedi gwneud. A mae o hefyd wedi'w glymu yn y gair a ddewid o fewn gorau'n gallu beidio ni do eto. Chos does dim pwynt bod chi'n dweud sori am yr un peth drosodd a drosodd. Mae'n bwysig bod chi'n dod ar ôl dweud sori dipyn o weithiau, wedyn bod chi'n cael ymwybyddiaeth o beth ti'n gwneud yn anghywir, wedyn ti'n edifeirwch. A mae'n torri dy galon di bron bod chdi wedi brifo nhw. A dyna ydi edifeirwch. A mae Iesu felly yn dechrau ei weinidogaeth drwy osod y sialens yna i ni. Os da ni dderbyn maddeuant Duw yn llawen ac yn ddiolchgar, mae rhaid i ni fod yn gwybod mae ynglyn cysgod angau yn dragwyddol fyddai'n hanes ni wedi bod. Fel pobl, Sabilon a Naftali, ddim yn gwybod bod na oleuni, ddim yn gwybod bod na faddeuant i gael, ddim yn gwybod bod na newyddion da ar y gorwel dros y gorwel. Felly, pan yn dod i adnabod Iesu Crist, mi rydyn ni yn ddieuog o flaen di, oherwydd Iesu Crist. Pan da ni'n dod i nabod Iesu Crist, mi fydda ni'n cael mynd i'r nefoedd. Os da ni'n adnabod Iesu Crist, da ni'n cael dod yn blant eto i Dduw, oherwydd gwaith Iesu Crist. Ac felly, dydy pregethu o ffrynt fel hyn a deud wrth bobl mor hyfryd â chi, bod ni'n bechaduriaid ddim yn beth hawdd. Dydy ddim yn beth hawdd, mae'n rhywbeth sydd yn wneud i rywun boeni. Mae'n bwysig bod y neges yma'n cael ei chyhoeddi. Bwysig bod ni'n clywed o gan Duw i safon a bod ni wedi syrthio'n fydd. Ac ateb Duw ar ein cyfer ni oedd Iesu Crist. Mae gwneud daioni yn cymryd ymdrech. Dwi'n gweld hynny yn y ffordd dwi'n magu'r plant. Mae dweud na, pan ti'n gwydio ni wedi gwneud hyn, na. Mae'r na wedi cael ei roed yn efo fel rhyw fath o default setting. Dwi yn chwilio am y bwtwm i roed o ffwrdd, ond does na ddim. Mae yna rhyw setting lle mae o, os dwi'n deitha fo wneud beth, mae o'n deud na. A dyna pan bod magu plant yn anodd. Achos o'n i hanfod, o'n nhw'n gwneud yn groes i ewyllus y rhieni. A mae dysgu nhw, beth am i chdi fod yn glen, beth am i chdi fod yn neis, da ni'n mynd hynna, gawn ni beidio wneud hynna, gawn ni wneud hyn yn lle. Mae dysgu daioni yn mynd yn groes i'n natur ni. Ac ar y pwynt yma, dwi'n gorffen, achos gwaith Duw ar hyd ein hoes ni ydy'n sancteiddio. Ydy gwneud ni'n debycach i'r arglwydd Iesu Crist. Da ni'n gweld dyda'n enghraifft, mae'r apostol Paul, mi oedd o'n byw i fywyd, i erlyd Cristnogion, i'w hela nhw, i'w lladd nhw. Ac yna wedyn mae'n cael y troedigaeth yma ar y ffordd i Damascus, ac mae o yn newid, mae o'n berson gwahanol. Mae hyd yn oed yn galw ei hun yn Paul, Saul oedd y cynt, Paul ydi o rwan. Ac dydy o ddim yn erlyd nhw, yn yr un modd wan, mae o'n i chwilio amdani nhw, ond i'w hannog nhw. Mae o'n i llythyru nhw, hannog nhw i ddyfalbarhau yn yr efengyl ac yn waith o sefydlu eglwysi. Gwaith Iesu Crist, gwaith Duw rwan, os da ni'n adnabod Iesu, ydy ni'n sancteiddio ni, ac yn ein ni'n debycach i Iesu Crist. Mae Iesu Crist yn gorffen ni, mewn dweud, edifeirwch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Mae Iesu wedi dod i faddau pechodau ac yn rhyddhau ni o afael a temptasiynau y diafol. A'r rhwydau hynny, da ni'n gwneud i ni'n hunain. Achos da ni yn gwneud camgymeriadau, da ni yn gwneud penderfyniadau stupid sydd yn cael ni mewn i ryw dylla. Mae Duw wedi'n danfon Crist i'n rhyddhau ni o'n natur yn hunain ac o ddylanwad yr un drwg. Ac felly mae'r efengyl i bawb, nid dim ond yr Iddewon, ond i bawb. Mae person a gwaith Iesu Crist yn ei achawdwriaeth i ni, oherwydd y bu iddo fyw a marw yn ein lle ac er ein mwyn.
Gadewch i ni orffen drwy ganu yr emyn sydd ar y bod. Emyn 584. 584. Ysbryd byw y deffroadau, disgyn yn dynerth i lawr. Rwygair awyr a tharanau, crea'r cyfroadau mawr. Chwith drychefn y gwyntoedd cryfian, ddeffrwyr meirw yn y glyn. Dyro anadliadau bywyd yn y lladdedigion hyn. Ysbryd yr eneiniad dwyfol, dyro'r tywelliadau glân. Moes y fflam oddi ar yr allor, enyn yn om sanctaidd dan. Difalygredd ein calonau, tyn ein chwantau dan ein traed. Dyro i ni wisg disgleiwen wedi'w chanu yn y gwaith. 584.